Baba mo lang, baba mo lang. Hoy, Nog, diretso lang, Nog. Huwag kang sumiksag. Pasa, pasa. Hoy, nakita mo yun, ha? Go. Nog, diretso lang, Nog. Sumisigsag ka, eh. Okay, good. Tribble. Tikasan mo. Huwag mo ibaba to. Ayos pasa. Go. Okay. Lipat. Good. Next, next. Lipat, lipat, lipat. Ayaw mo na maglaro? Charles, tigasan mo. Go, go, go. Charles, kabila. Ulit ka ulit. Charles, ikot. Asa na? Oh. Mali, dito ka sa kabila. Dribble. Charles, hindi mo tinitignan yung ginagawa nila, Charles. Kaso, huwag mo tignan yung bola. Huwag mo tignan yung bola. Good, diretso. Oh. Good, dribble. Kaya mo na yan, Le. Si Ningning tsaka si Kali magkasabay. Nasaan na si Ningning? Neng, sabay mo na si Kali. Bigay mo kay Kali yan. Ay, bigay mo kay Ningning yan. Okay, Kali, dribble. Mas magaling pa sa'yo ito, eh. Oh, oh, lipat, lipat, lipat. Oh, Ningning, ikaw Ningning. Oh, tignan mo, mas magaling pa sa'yo yun. Kabila ka. Ningning, dribble. Go. Wow, uy. Neng, balik mo yung cone. Oh, sila, sige. Okay. Bab, bab. Ano, diyan ka lang? Sabay, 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 sabay. Doon na. Huwag mo nang pagpracticein yan, ha. Ayan, nasa bike. Go. Go. Oh, lipat. Go. Tignan mo to si Oy, tignan mo yan, tignan mo si Kali mag-dribble, Lele, tignan mo, marunong pa sa'yo, tignan mo, ha. Okay, go. Oh. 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 Kita mo? Tingnan sasali yan. Go, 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 go. Go. Mon, diretso mo kamay mo. Ano yung komang? Diretso mo kaya. You know. Bayaan mo siya. Good. Good. Sige, diretso. Good. Kabila. Habol, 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 habol. Bigay mo, bigay mo, bigay mo. Good. Lipat. Charles. Charles. Go. Ayos. Seryoso. 5. Seryoso. Cash. Cash, dito ka tumingin, Cash. Okay, good. Diretso, diretso, diretso. Diretso, diretso. Diretso. Good. Ball.
Stoy, pila. Next, pila. Go. Dimas, sabay mo na sa Rerim. Good. Oh, Daniel, bibidyoan ka ta, papasa ko ninyo to. Sige, yari ka. Hoy, balik, mali. Dona, turuan mo, mali. Tigasan mo. Okay, tigas. Good, tigas. Tigasan mo. Okay, go. Dre, tigasan mo. Diretso isang kamay. Good. Parang komang talaga kamay mo. Ano ba yan, komang? Go, tigas. Kailangan mo na sa dribble. Kaliwa, go. Tigas. Next. Tigasan nyo. Tigasan mo. Tigas. Sige, good. Tigas, good. Sige. Ayan, good yan, tama. Oy, ganyan o, tama. Tigasan nyo. Niko, lagay nyo. Tigas. Buka mo pa mo para ano. Good. Tigas. Good. Kas. Sunod ka na dyan, oh. Go. Oh, sige na, mamaya bumalik ka rito. Maglalaro tayo. Tawag ka, Doniel, tawag ka daw. Bilisan nyo. Kas, wag mo. Tawag ka. Go, tigas. Go. Dribble. Tigas. Oy, mga nag-uusap dyan, tatakbo ulit yan. Tignan mo. Stoy. Pasa. Tigasan mo. Tan, bukatan, ganon tan, oh. Tan, buka mo tan, ganon kay Andre tan, oh. Ganyan, tigas yan, good. Sapa, go. Wala pa kayo sa'yo. Ray, ganito mo tayo. Ray, diba, crossover dito. Oh. Dami naman yan. Ayoko na, Kuya Awi. Ayoko na. Axel! Kaya yan. RB, sino kalaban niya? Ha? Okay, good. Good. Hindi sa'yo, ganun ka lang. Ganun ka lang, ha? Wag mo lang. Uy, magsalita ka. Ito ko naman eh. Huwag kasi yung bakla. Huwag ganyan. Tawagin ko na lang babae. Hoy! Pangalan ko, Hoy, sir. tumingin, Hoy. Hindi ko niya alam pangalan niya. Ay, dami naman nun. Huwag ka maniga. Ano yan? Good. Okay, go. Good. Layup mo, ha. Sure ball, ha. Oh, next. Good. Okay. Good. Donna, next. Crossover una. Good. Okay. Good. Oh, crossover. Oh, behind the back. Good. Oh, crossover. Oh, habol lang. Crossover. Good. Behind the back. Oh, behind the back. Good. Layup. Nice shot. Go. Next. Crossover. Good. Behind the back. Go. Crossover. Behind the back. Go. Good. Oh, layup. Oh, go, Charles. Good. Next.
O, sino na yung tapos? Umupo na yung tapos ha. Maglalaro tayo. Crossover. Good. Crossover. Yun. Sige, diretso lang, diretso lang. Sige, diretso lang. O, alis ka dyan. Good. Nice. Sige, crossover. Cash. Good. Layup. Nice.